Cześć wszystkim, ja jestem Konrad i witam Was w kolejnym filmie. W związku z tym, że ten poprzedni, gdzie mówiliśmy o piłkarzach, aktorach, Wam się spodobał, bo zebrał prawie... 1500 łapek w górę, postanowiłem zrobić coś podobnego. Mianowicie dzisiaj będziemy mówić o piłkarzach, którzy zostali muzykami. Może na początek zobaczmy, którzy piłkarze chętnie śpiewają. Doskonale znany wszystkim Sergio Ramos i jego temperament da się usłyszeć w tej piosence. Gdyby tego było mało, obrońca Realu Madryt wystąpił w jednej z hiszpańskich telewizji, grając ten utwór na gitarze. Oczywiście na swojej ukochanej. Najwyraźniej tego pozazdrościł mu Cristiano Ronaldo. Tutaj Portugalczyk w piosence pod tytułem Amore Mio. Amor mio, eres el ser que amo sin fin. Paixão de niño, amor mio, razão interna de vivir. Amor mio. Czas na byłego reprezentanta Brazylii i piłkarza Tottenhamu, czyli Sandro. Zdecydowanie najchętniej wybieranym gatunkiem muzycznym przez piłkarzy jest rap. Swoich sił spróbował w nim były napastnik Manchester United, Andy Cole. Andy Cole, Pied Piper, the unknown MC. Represent the mic and we rock the party. Yo, we flex wrecker, who's the microphone stepper? No one can do it better, yo. Teraz czas na byłego piłkarza Liverpool, czyli Ryan Babel. Rappen is mijn hobby, rappers willen geen trobby. Ben die Liverpool ster, die sletjes geven mijn lobby. Ik weet hoe laat het is, ik heb net een nieuwe klokkie. Ik geef je punchlines, acht tellen, je bent nokkie. Kolejny raper to były zawodnik m.in. Realu Madryt. Royston Drenthe. Ej, doe het licht aan, camera loop, want dit is echt de actie. De naam is Royston Drenthe, kom niet veel takkie. Ik neem het veld over, ja het veld van mij. Net als een steeknal, ik haal die koeien in de wijk. Ikona reprezentacji USA i piłkarz takich klubów jak Fulham czy Tottenham. Clint Dempsey. Game took hold like the roots of a tree. Thinks I gained a sport, then why Nike sign me? Cause I got on my job and made the game ferocious. I was born with the drive, I got that from your coaches. No i teraz coś pomiędzy rapem a... disco? Nie jestem do końca pewien, sami ocencie. Przed wami Hesse. Na tym zakończmy wysiłki naszych raperów i przejdźmy do tych piłkarzy, którzy grają na instrumentach. A w tym miejscu mamy Tomasa Rosickiego z gitarą. Jego były klubowy kolega, czyli nasz Wojtek Szczęsny, znany jest z gry na fortepianie. Obaj panowie jeszcze za czasów, gdy występowali w Arsenalu, zagrali nawet wspólnie piosenkę na święta Bożego Narodzenia. Arsenal to chyba najbardziej muzykalna drużyna. Petr Čech swoje umiejętności gry rękoma postanowił przenieść na scenę, gdzie nieźle radzi sobie z perkusją. Nieco wrażliwszy jest Alexis Sanchez, który, podobnie jak Szczęsny, lubi grać na pianinie. Z polskiego podwórka możemy wymienić jeszcze Longila, który, jak widać, w przerwach między imprezami też znajdzie czas na grę.
Cześć.